Wasid Nisbah ni ini. Jadi pertanyaan oleh si Nisbah ni, kanapa ujar si Nisbah. Kada terasa menitis air mata si Nisbah. Mungkinkah ujar si Nisbah kaka ni mencintai lawan ulun? Lalu kan takisah di kamar subalah Abdullah Tauladan. Uma jar Abdullah Tauladan diaminakannya tadi. Ya Allah, perkenankan ya Allah. Kabulakan ya Allah doa ulun tadi. Ujar Abdullah Tauladan kada marasa lagi. Tasambat di dalam hati kaya itu. Lalu setelah itu kan sunyi, kada terdengar lagi suara apa-apa. Nang terdengar hanya karikut-karikut bunyi ranjang waktu itu. Karikut-karikut kan babunyi sebelah ranjang si Nisbah. Imbah itu tarut-tarut pulang babunyi ranjang Abdullah Tauladan. Tanpa diketahui Abdullah lawan si Nisbah ni babulik Haji Saleh. Nah, jar Haji Saleh, sampai aku udah di muka rumah. Ayo, kudangarakan malam ini apa nang diperbuatnya. Apabila terjadi nang kada diinginakan malam ini, malam ini jua kuhukum kaduanya. Ujar Haji Saleh. Lalu kan ngaran rumah urang bahari itu tinggi. Tinggi rumah-rumah urang bahari ini. Lalu masuk Haji Saleh ni ke bawah rumah anu ni, ke bawah rumahnya. Satu berdiri, kawa berdiri di bawah rumah. Didangarakan oleh Haji Saleh. Uma jar Haji Saleh hinipnya. Kada terdengar apa. Lalu kada plus terdengar tarut tarut. Nah, jar Haji Saleh, di ranjang Abdullah babunyi. Haji nah, ujar Abdullah, ujar Haji Saleh. Lalu taratak-taratak dia pun terdengar bunyi ranjang sendiri. Oh, jar sendiri. Di sini ada jar sendiri. Hadang dulu, ini balum lagi, ujar Haji Saleh. Kudangarakan haja malam ini. Cuma awas apabila ketahuanku terjadi apa-apa. Jadi kan di waktu itu Abdullah Tauladan ini berkata di dalam hatinya, "Ya Allah, jujur ya Allah, ulun ni mencintai lawan Siti Nisbah. Tapi ya Allah, biarlah seumpama perasaan cinta ini yang Engkau amanahkan ini sebagai ujian bagi ulun, sampai telah tiba waktu di mana ulun sanggup untuk malamarnya. Hanyar ya Allah, pian kena ungkapakan rahasia hati ini kepada inya." Oh, ujar Abdullah di dalam hati ini bapandirkan waktu itu. Lalu takisah di sebelah pulang Siti Nisbah. Ujar Siti Nisbah, "Ya Allah, ulun ya Allah kada meminta banyak lawan pian, kada meminta nang macam-macam lawan pian. Ulun minta satu haja ya Allah. Satuakan pang ulun lawan kaka Abdullah di sebelah ni itu nah. Ulun ni kada apa-apa ya Allah. Ulun ni ibaratnya kan seandai untuk membina mahligai cinta tu ulun handak lawan kaka Abdullah ya Allah. Nang menjadi kawan hidup sampai mati ya Allah. Sampai kena ulun betamu lawan pian. Itu ya Allah yang ulun inginakan. Ya Allah, perkenankan doa ulun ya Allah, kabulakan doa ulun." Lalu wah, cuma kan di hati waktu itu baucapnya. Cuma kada terdengar apa-apa aja lagi. Oh, jar Haji Saleh, hinip aja lagi. Lalu naik semakin malam kan semakin larut waktu itu, menunjukkan jam 10 sudah. Karasaannya nyamuk Martapura menyangati Haji Saleh di bawah perumahan. Uma jar Haji Saleh, kata kada katapakan ni kalipak, handak ditapak malipak nang kaya itu, ujar Haji Saleh, tadangar kan nang di dalam. Jadi terpaksa dipusut nyamuk tu, dipusut, hanyar nyamuk Martapura waktu itu ganal-ganal gitu, nyamuk hadangan apa. Setelah itu kan semakin larut malam, waktu jam menunjukkan tepat jam 12 malam. Lalu bersuara Siti Nisbah. Ujar Siti Nisbah. Siti Nisbah ni kan kada kawa lagi menahan pertanyaan yang ada di hatinya gitu. Lalu meletus terucap perkataan itu kepada Abdullah Tauladan. Ujar Siti Nisbah, "Kaka Abdullah." Lalu disahut oleh Abdullah Tauladan, "Pun, kenapa, Ding?" "Anu, Ka, ini ulun ni kaya ada nang handak ulun takunakan lawan pian." Nah, jar Haji Saleh, bapandir sudahnya. "Hayo, dangarakan hal ini," ujar Haji Saleh. Lalu ujar Abdullah, "Nangapa, Ding, handak pian pandirakan? Nangapa nang handak pian takunakan?" Ujar Siti Nisbah, "Sabujurnya ulun ni supan pang, Kai, manakunakan. Tapi apabilanya kada ulun takunakan, Kai, hati ulun ni diselimuti oleh perasaan penasaran akhirnya. Ulun ni sekadar handak mengetahui apa sebenarnya nang ada di hati pian nang itu nah." "Oh, kenapa kisahnya, Ding?" "Tadi kan ulun dangar waktu pian berdoa. Kanapa jadi pian tu manyebut di situ Abdullah Tauladan wa Siti Nisbah? Lalu terdiam Abdullah Tauladan. Kanapa kah, ujar Siti Nisbah. Tatap badiam waktu itu Abdullah. Waktu nang katiga kali pulang Siti Nisbah manakuni, kanapa kah pian badoa kaya itu? Lalu disahut ulih Abdullah Tauladan. Ujar Abdullah Tauladan, mungkin pian ini marasa haja, mungkin pian mangarti. Apabila meletus terucap doa nang seperti itu, pasti pian mangarti sudah apa nang ada dalam perasaan ulun ini. Cuma ding ai, ulun ni sadar diri. Ulun ni hanyalah kumbang yang tidak terlalu kuat untuk terbang menggapai bunga nang tergantung tinggi. Umai ka, ujar Siti Nisbah. Jangan kaitu ka ai pian. Mbah, jar Abdullah, pian tahu haja lawan ulun, kayapa keadaan ulun ini. Ulun ni hanyalah urang nang miskin. Ulun ni hanyalah seorang anak yatim nang asal muasal hidup sebatang kara lalu disambut oleh abah pian, yaitu Haji Saleh. Ulun babaju, bapakaian, makan serabanya kawa, abah pian nang menjamin ulun. Jadi ulun ni sadar diri. Makanya ulun ucap tadi, ulun ni hanyalah seekor kumbang yang tidak terlalu kuat untuk terbang menggapai bunga yang tergantung tinggi. Wah, ujar Abdullah. Lalu tadiam Siti Nisbah. Uma, jar Haji Saleh, iya sudah ini. Iya ini jua urang yang dicintai anakku ni. Iya. Lalu setelah itu kan taucap pulang ujar Siti Nisbah. Ka, malam ini nah ka ai nah, ulun nang sabujur-bujur handak tahu lawan pian. Pian tu bujur-bujur kah parasaan pian tu lawan ulun? Nah, iya pang, jar Abdullah Tauladan dalam hati. Dihimatinya aku. Tapi ujar Abdullah, nang ngaran aku dasar bujur-bujur cinta pang. Handak kupendam, aku mendustai perasaanku. Ayuha kuungkap malam ini, ujar Abdullah dalam hati bapander. Ujar Abdullah manyahut Siti Nisbah, inggih ding ai, ulun memang mencintai pian. Lalu ujar Siti Nisbah waktu itu, bujurkah ka? Inggih bujur. Bujurkah ka? Inggih bujur. Lalu menitis air mata Siti Nisbah. Kanapa? Ini kan istilahnya Siti Nisbah ini sudah cinta lawan Abdullah, Abdullah pun sudah cinta. Tapi ternyata cintanya ini kan ibarat ujar urang bahari tu gayung bersambut. Iya kalo? Jangan ibarat anu tu kan apa, nang di situ tertarik, nang di sini tertarik, lalu akhirnya kan menyatu inya. Jangan ibarat barang tu sudah baikat sama nah, sama basurung udah, lalu tinggal maikat lagi. Lalu ujar Siti Nisbah, amunnya kaitu ka ai, persaksikanlah malam ini, di malam yang sunyi, disaksikan oleh bulan dan bintang dan langit, dan disaksikan oleh Allah. Ulun handak bersumpah malam ini, ujar Siti Nisbah. Mulai saat ini ka ai, ulun haramakan batang tubuh ulun disentuh lalakian lain kacuali pian. Uma, jar Abdullah. Berarti inya bujur-bujur lawan aku. Lalu ujar Abdullah Tauladan pulang, persaksikanlah ading pada waktu malam ini, disaksikan oleh bulan dan bintang, disaksikan oleh kesunyian malam, disaksikan langit dan disaksikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa cinta dan kasih ulun ini telah tergadai, bahwa cinta, kasih dan nyawa ulun ini telah tergadai oleh cinta pian. Nah, waktu itu bersumpah Abdullah Tauladan. Artinya sumpah Abdullah ini kan cinta dan kasih sayangnya, bahkan nyawanya pun telah tergadai oleh cintanya kepada Siti Nisbah, tergadai oleh nama Siti Nisbah. Lalu ujar Haji Saleh, iya sudah. Ini jua orangnya. Lalu setelah itu kan tertutup kisah, guringan ai sudah inya waktu malam itu. Cuma itu kan sumpah sudah terucap. Lalu kan siang hari, baisukan sampai tuntung basubuh. Lalu kan Abdullah membuka kandang kambing, mengeluarkan itik, maumpani. Datang Haji Saleh. Kisah kada tahu kan Haji Saleh ini. Lalu kan setelah itu datang Haji Saleh ini, lalu dipandiri oleh Haji Saleh si Abdullah ni. Kayapa Abdullah tadi, bagus haja kalo? Inggih bah ai, bagus haja. Itu kayapa sudah ikam umpani ja itik tadi lawan kambing? Inggih bah ai, sudah ulun umpani tadi. Iya kaitu. Ini anu, Selesai sudah tugas ikam? Inggih, Bah ai. Mun nang kaya itu, Bah ai, ulun ni handak bulik ai nah ka rumah melihati mama pulang di rumah. Inggih, nak ai. Aiya. Lalu setelah itu kan basalaman Abdullah lawan Haji Rahmah lawan Haji Saleh. Lalu imbah itu, "Assalamualaikum," ujar Abdullah. "Waalaikumsalam," ujar Haji Saleh manyahut. Lalu barangkat Abdullah Teladan manuju punduk. Lalu kan hari berjalan hari, takisah pulang Siti Nisbah waktu itu. Siti Nisbah ni taungut ha pulang. Kanapa jadi taungut waktu itu Siti Nisbah? Karena Siti Nisbah ni mangganangakan ucapan si Abdullah Teladan waktu malam itu. Ujar Siti Nisbah, "Uma untungnya ulun. Tabuka sudah rahasia apa nang disimpan ulih kaka itu. Bahwa sidin tu bujur-bujur cinta jua lawan ulun ni." Lalu ujar Siti Nisbah pulang kan, baucap di dalam hatinya, "Ya Allah, kabulakanlah ya Allah. Karena waktu malam itu kami sudah berdua ni sudah bersumpah ya Allah, kabulakan ulun, satuakan ulun lawan inya. Seandainya jua ya Allah kami ni kada bersatu, maka cabut haja nyawa ulun ni kaina. Cabut nyawa kami berdua mun memang kami kada bersatu jua akhirnya." Nah. Lalu kan setelah itu takisah pulang Abdullah di punduk di belakang rumahnya. Abdullah ni taungut haja jua. Lalu ujar Raudah, "Uma Abdullah, kanapa ikam? Ikam ni mamikirakan Siti Nisbah pulang kalo?" Ujar Raudah kepada anaknya. "Sajujurnya, Ma ai, inggih pang, Ma ai, ulun mamikirakan Siti Nisbah. Sudah haja kalo nak mama samalam mamadahi ikam. Bapikir dulu nak ai, sedangkan ikam ni kan urang miskin, Siti Nisbah tu urang kaya. Bapikir ikam handak mencintainya, kada pantas nak ai. Sudah mama sambat bahwa Siti Nisbah tu ibarat intan, sedangkan ikam tambaga, kada mungkin intan itu diamban lawan tambaga." "Inggih, Ma ai, ulun paham haja. Tapi, Ma ai, ini ulun handak bacarita lawan pian. Pian ingat lah, Ma, samalam waktu ulun disuruh mangawani Siti Nisbah di rumah situ?" "Inggih, ingat mama." "Di waktu tangah malam itu, Ma ai, tepat jam 12, ulun lawan Siti Nisbah ni bercakap di malam itu." "Nak, ikam kaya apa bacakap bapandir baduaan?" "Kada, Ma ai. Waktu itu Siti Nisbah di kamarnya, ulun di kamar ulun." "Mbah pang kaya apa?" "Jadi kaya ini, Ma ai. Waktu itu kan Siti Nisbah tu betakun lawan ulun, Ma ai. Kanapa, ujar Siti Nisbah, waktu itu kan pian ni berdua maka menyebut nama pian beserta nama ulun?" "Kaya apa ikam nak berdoa waktu itu?" "Ulun, Ma ai, berdoa waktu itu kan, ulun ni handak disamakan kaya Nabi Adam lawan Siti Hawa, handak disamakan kaya Nabi Yusuf lawan Siti Zulaikha, handak disamakan kaya Nabi Muhammad lawan Siti Khadijah, handak disamakan jua, Ma ai. Ibaratnya kan nang kaya nang nabi-nabi nang sabalum ulun itu, Ma ai. Cinta-cinta baliau itu, Ma ai, sampai kan ka dalam surga, sampai di surga, Ma ai, menyatu haja. Ulun handak kaya itu, Ma ai." "Uma ikam nak, kada supan kah ikam berdoa waktu itu?" "Ulun, Ma ai, kada sadar jua waktu itu. Mungkin, Ma ai, karena cinta bersemi dalam hati ulun ini, maka meluncur kata-kata doa itu, Ma ai." Lalu ujar Raudah madahi lawan anak, lawan Abdullah Teladan ini, "Uma nak, ikam maka percaya lah nak. Dustainya ikam nak ai. Kada mungkin nang kaya Siti Nisbah tu mencintai ikam." "Kada, Ma ai. Ulun yakin, Ma ai, inya mencintai ulun." "Kanapa jadi ikam nak, jadi ikam yakin banar lawan ucapan inya?" "Karena kaya ini, Ma. Di waktu tangah malam itu, di malam nang sunyi itu, dipersaksikan oleh bulan dan bintang, dan disaksikan oleh Allah. Kami bersumpah, Ma ai. Ujar Siti Nisbah, Ma ai, lawan ulun, artinya ulun haramkan batang tubuh ulun ini disentuh lalakian lain kacuali pian. Lalu, Ma ai, waktu itu ulun pun bersumpah, dipersaksikan oleh kesunyian malam, dipersaksikan oleh bulan dan bintang, dan dipersaksikan oleh Allah Ta'ala. Artinya, Ma ai, waktu itu ulun bersumpah bahwa cinta, kasih sayang, dan nyawa ulun telah tergadai oleh nama Siti Nisbah." "Uma nak, kaya itu ikam." Lalu setelah itu kan, takisah pulang di situ Siti Nisbah. Waktu terus berjalan. Waktu itu sudah sebulan kada betamu lagi Siti Nisbah ni lawan Abdullah Teladan. Siti Nisbah ni makan kada karuan makan lagi. Awak kurus banar sudah, menggaring sama sekali. Ujar Haji Rahmah lawan Haji Saleh, "Bah, coba lihati anak kita. Kurus, Bah ai, awaknya. Inya kada tapi hakun makan lagi, Bah ai. Nang ada inya maungut di muha lungkangan situ. Sajadah baamparan haja, mukana kada bapaculan. Pandangan inya pun tertuju ka balakang situ haja. Pasti pang kada lain lagi, Bah ai, pada memandang kepada rumah Abdullah Tauladan." Lalu ujar Haji Saleh, "Inggih, Ma ai. Abah ni pun tapikir haja jua kaitu. Kasian, Bah ai, anak kita. Coba lihat inya, Bah, kada hakun makan kaini. Sabulan pang sudah ini jangka inya kada batamuan lawan Abdullah Tauladan." "Mbah pang," ujar Haji Saleh, "kayapa pang kaini?" "Inya kaini pang, Bah lah. Ulun ni, Bah ai, kaini haja mun handak pian takuni Siti Nisbah, apakah inya bujur-bujur mencintai lawan Abdullah Tauladan. Kita, Bah ai, jangan lagi memandang miskin atau kaya itu. Ulun ni kada handak terulang lagi tragedi nisan berdarah antara Haji Fatimah lawan Maskur, Bah ai. Ulun kada handak lagi nang kaya itu. Jadi kaini haja, Bah ai. Kita ni kan, ulun ni mohon ampun maaf haja pang, Bah lah, lawan pian. Bukannya istilahnya kan ulun nang manyuruh pian supan, kada. Cuma, Bah ai, alangkah baiknya apabila kita ni merendahkan diri dulu untuk sementara ini." "Uma," ujar Haji Saleh, "maksud ikam kayapa, umanya?" "Kaini, Bah ai. Amunnya kawa te, takunakan Siti Nisbah nya, apabila inya bujur-bujur inya cinta lawan Abdullah, pian tulak ka rumah Abdullah. Takuni Abdullah bujur-bujur kah lawan Siti Nisbah. Apabila inya bujur-bujur, kita kawinakan haja, Bah." Lalu ujar Haji Saleh, "Amun nang kaitu pamikiran ikam, ayu ja aku manggiring haja." Lalu didatangi, aku manggiring haja Bah ini. "Nak, oh anakku Siti Nisbah." "Pun, kanapa, Bah?" "Abah ni handak batakun, Nak ai, lawan ikam. Cuma ikam harus jujur manjawab partanyaan Abah ini." "Inggih, apa, Bah?" "Ikam ni sabujurnya ada parasaan kah lawan Abdullah?" Lalu tadiam Siti Nisbah. Mun sabanarnya hati Siti Nisbah ni memang mencintai lawan Abdullah, cuma untuk mengutarakan lawan kawitan ni supan jua. Jadi ujar Haji Saleh pulang, manakuni pulang, "Bujurkah nang ikam mencintai Abdullah?" Lalu dijawab oleh Siti Nisbah, "Inggih, Bah ai. Kadada lagi, Bah ai, wajah nang lain nang ulun pandang salain pada kaka Abdullah. Apabila ulun mata terbuka, jelas bayangan kaka Abdullah di mata ulun. Apabila ulun memejamkan mata, lebih nyata bayangan Abdullah Tauladan itu di hadapan ulun." "Oh, ma," ujar Haji Saleh, "mun kaitu, ayu ja, Nak ai. Ikam makan dulu, Nak lah, makan. Ulun, Bah ai, kada kapingin makan. Ayu ja makan ni, ini Abah handak ka rumah Abdullah. Nah, Abah ni handak manakuninya bujur kah inya lawan inya, bilanya bujur, Nak ai, kawin ikam lawan Abdullah Tauladan." Mandangar kaitu, lalu ai Siti Nisbah ni kasukaan inya. Lalu hakun makan manggadibir, bukah sajadah takipai tasipak, tasbih takipai, mukanya gin kada bapaculan, lalu bukah ka mija makan, makan Siti Nisbah. Lalu himung Haji Rahmah, "Han, Bah, kayapa, Bah? Kalunya, Bah ai, hakun makan, Bah ai. Ibaratnya kada papa jua kita sakali sakali mamahimungi anak, asal inya bagus, Bah ai. Ulun kada handak tarulang kadua kali tragedi nisan berdarah itu, Bah ai." "Ayu ai, amun kaitu. Kaina imbah magrib Abah kaina manuju punduknya Abdullah Tauladan." Lalu setelah itu kan, sayup-sayup terdengar suara azan berkumandang bahwa menandakan waktu itu waktu salat magrib telah tiba. Lalu baudu ai Haji Saleh. Setelah selesai berwudu, lalu sembahyang berjemaah beserta anak dan istrinya. Tuntung sembahyang, tuntung bawirid-wirid, tuntung berdoa. Lalu ujar Haji Saleh, "Anu, badiam mana di rumah lah, ini Abah handak ka punduk Abdullah Tauladan. Abah handak manakuni Abdullah. Kayapa Abdullah ni, atau bujurkah lawan ikam? Apabila bujur, jadi haja, Nak ai, ikam Abah kawinakan lawan Abdullah." Lalu setelah itu manuju haja pulang Abdullah Taladan ni. Abdullah. Lalu manuju Haji Saleh ni ka punduk Abdullah Taladan. Lalu bakatuk. Tok, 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 tok. Assalamualaikum. Tok, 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 tok. Assalamualaikum. Lalu dijawab oleh Siti Raudah, "Waalaikumsalam." Lalu dibukakan pintu. Terlihat Haji Saleh di depan rumah. Lalu dipersilakan masuk ai oleh Siti Raudah ini. "Anu Haji, silakan masuk Ji, masuk ka rumah ini." Lalu masuk Haji Saleh. Lalu bapandir lawan Siti Raudah. "Kanapa habar Ji? Apa maksud kedatangan pian kamari? Ada nang handak dipandirakan kah?" Lalu ujar Haji Saleh, "Inggih, ada nang handak aku pandirakan lawan ikam wan jua lawan Abdullah." "Abdullah mana? Abdullah tu ada di kamarnya, anu masih bawirid, balum tuntung lagi." "Inggih, inggih." Lalu ujar Haji Saleh, "Maksud kedatanganku ka sini ni kada nang apa-apa pang, Raudah ai. Aku ni handak istilahnya tu mempertanyakan masalah Siti Nisbah ni lawan Abdullah. Abdullah ni kaya apa?" Lalu takajut Siti Raudah ni. Ujar Siti Raudah, "Ulun minta maaf banar, ulun ni hudah haja pang ini Abdullah ni ulun padahi, cuma kaya apa lah, kaya itunya ngaran kakanak." "Kada, kada, kada jadi masalah itu," ujar Haji Saleh. Lalu ujar Siti Raudah, "Ulun ni marasa haja pang kaya ini nah. Sudah haja ulun padahi nang kaya Abdullah ini. Pamakan, pakaian, sudah pian nang manjamin, kanapa maka inya mahandaki anak pian, rasa kada pantas. Sudah haja ja ulun sambatakan bahwa nang kaya Siti Nisbah tu ibarat burung halang, sedangkan Abdullah Taladan ini ibarat burung pipit. Memang sama-sama pada burung, tapi halang tarbang tinggi, pipit tarbangnya randah. Kada mungkin Abdullah ni kawa manyamai tarbangnya lawan si Siti Nisbah. Nah, jangan kaya itu ikam baanggapan," ujar Haji Saleh. "Aku tu," ujar Saleh, "bujur aku memang aku marasa aku ni urang kaya. Tapi aku sadikit pun kada pernah berpandangan kaya itu. Soalnya hartaku ni ini kada nang ampunku, kada, ini ampunnya Allah ja ampunnya. Cuma ini dititipakan lawan aku. Jadi aku ni kada sugih," ujar Haji Saleh. Han, itu urang alim. Karena urang tu sadar bahwa diri itu jahil, fakir, daif, hina. Marasa ada sugih lah. Ada alim, kadada, kadada alim sama sakali. Nah, ngaran urang alim kan kaya Haji Saleh ni. Cuma walaupun urang ni nyata alim, cuma kada mangaku alim. Kanapa? Karena urang mambulikakan kapada sifat dirinya nang sabujurnya. Lalu ujar Haji Saleh, "Jadi jangan sadikit pun ikam barpikir kaya itu. Karena pandanganku ni kada kaya itu." Lalu ujar Siti Raudah, "Jadi pang maksud pian ni napa? Ayo, anu, itu tuntung kah sudah Abdullah?" Lalu didatangi oleh Siti Raudah manuju kamar Abdullah Taladan. Dibuka kamar, sudah selesai. Ujar Siti Raudah, "Nak, itu anu Haji Saleh nak ai datang. Handak bapandir lawan ikam." "Iya kah, Ma? Ayo lakasi ikam kaluar hadapi sidin." Lalu setelah itu kan bahadapan langsung lawan Haji Saleh, lalu bapandiran. Ujar Abdullah, "Kanapa, Bah? Ada habar apa pian kamari?" "Jadi kaya ini, Nak lah. Abah ni ada nang handak Abah pertanyakan lawan ikam. Tadi Siti Nisbah sudah Abah tanyai. Ini tinggal mananyai ikam haja lagi." "Inggih, Bah ai. Ada apa kisahnya, Bah?" "Jadi kaya ini, Nak lah. Sabanarnya, Nak ai, waktu malam nang itu nah, Nak ai, nang Abah tu manyuruhakan ikam lawan ading lawan Siti Nisbah tu manunggui rumah badua tu, Abah tu tahu haja, Nak ai, Abah tu babulik sabujurnya waktu itu. Abah tu handak mangatahui apa nang ikam gawi lawan Siti Nisbah, tapi ternyata kada terjadi apa-apa. Cuma Abah mendangar waktu itu sumpah ikam lawan curahan perasaan hati ikam tu lawan Siti Nisbah. Abah mendangar. Jadi saat ini Abah handak langsung mendangar dari bibir ikam langsung bahadapan kita. Apakah ikam bujur-bujur mencintai Siti Nisbah?" Lalu tadiam Abdullah. "Oh, Abdullah, berarti aku ni diintai haja rupanya waktu itu." Tapi ujar Abdullah pang pandangan urang nang bagus lah. Kada pernah memandang buruk lawan urang lain, ujar Abdullah. "Inggih pang bagus haja. Bahwa Haji Saleh ni waktu itu maintai kami. Karena sidin tu kalau terjadi apa-apa, iih, naran jua pang. Karena kada tahu bahwa dua orang insan yang berlainan jenis ni kan, di saat tengah malam tu kada tantu lagi, burusia ada saitan nang mendekati. Mungkin terjadi sesuatu. Bagus jua pang di sini. Inggih, jar Abdul Teladan, kada apa-apa. Di hati pang kan itu bapandir. Lalu ujar Haji Saleh manakuni pulang, bujurkah ikam ni mencintai lawan Siti Nisbah anakku tu? Lalu dijawab oleh Abdullah Teladan, inggih, ulun mencintai Siti Nisbah. Lalu dikibit oleh Siti Raudah. Cuma kan Abdullah ni paham. Kada bapandir pang Siti Raudah ni kan, cuma mancucuk ka pinggan mangibit kaitu. Abdullah ni sadar ai bahwa artinya ujar mama ni kan, nyata mama ni handak manyambat kada pantas. Pasti pang kaitu. Cuma tergantung Haji Saleh, ujar Abdullah Teladan kan dalam hati bapandir. Jadi ujar Haji Saleh, amunnya kaitu ikam bujur-bujur mencintai anakku, insya Allah jadi haja ikam kukawinakan. Lalu himung Abdullah Teladan waktu itu. Umanya Abdullah Teladan himung banar, cuma kan kada mangaluar lagi waktu itu, masih di hadapan Haji Saleh. Badiam ai dulu, cuma lihum. Lalu ujar Saleh, sampai di situ pang pembicaraan kita, aku hanya handak mengetahui itu. Setelah itu, bulik Haji Saleh. Sebelum bulik basalaman kan. Abdullah Teladan mancium tangan Haji Saleh. Assalamualaikum, ujar Haji Saleh. Waalaikumsalam, sahutnya oleh Abdullah Teladan. Bulik Haji Saleh. Lalu setelah itu, di saat malam, taungut Abdullah Teladan kurihing-kurihing saurangan. Ujar Abdullah dalam hati, kawin jua aku lawan Siti Nisbah. Lalu baparak Siti Raudah. Ma, kahimungan banar ikam nak, kanapa? Cagar kawin kalo, Ma ai, lawan Siti Nisbah? Ih, kawin nak ai. Mana duitnya? Ujar Siti Raudah kapada Abdullah Teladan. Lalu taungut Abdullah. Uma lah, jar Abdullah. Bujur jua ujar mama ni. Saurang duit kadada. Kawin datang di mana kawin? Tapi nak ai ada ini nah. Ikam ingat lah nak samalam waktu kita maningarakan Juhur Batu Pahat Malaysia? Inggih, Ma ai, ingat ai ulun. Waktu itu kan ada kalo paninggalan abah ikam. Tanah itu kan ditanami pohon gatah, cuma waktu itu halus, amun wayah ini nah kaya ganal sudah anunya, rapun gatahnya. Saat itu kan mama titipakan tu di anu, dinas perkebunan waktu itu. Lawan mama bajanji apabilanya itu sudah baharga, itu sudah ganal pohon gatah itu, kaina kita ambil. Lalu bahintatak Abdullah Teladan kahimungan, himung pulang, uma kawin jua Ma ai, kawin Ma ai jagarnya. Lalu ujar Siti Raudah, kawin lah situ. Nangapa Ma jadi kaya itu? Hau? Bujur ai nak ai ada tanah di situ, baharaga sudah. Tambang gasan tulak ka Juhur Batu Pahat Malaysia ada lah ikam? Lalu taungut pulang Abdullah, uma jar Abdullah, tambangnya pulang kadada tambang gasan bayar kapal. Lalu tatutup carita di situ, tacarita Siti Nisbah. Siti Nisbah ni pun kahimungan di dalam kamar ini. Lalu kahimungan Siti Nisbah, uma jar Siti Nisbah, tercapai jua nang kuidam-idamakan. Nangapa jadi kaya itu? Soalnya jar Siti Nisbah nang ini, artinya urang nang kucintai nih, urang nang kuharap-harapakan untuk menjadi teman hidupku, untuk membina mahligai cinta. Ternyata jadi jua, ujar Siti Nisbah kahimungan waktu itu kurihing-kurihing aja di dalam kamar di parabahan. Lalu ringkas carita, siang waktu itu tadangar kabar sampai kapada Haji Saleh. Artinya Abdullah Teladan ni ada baisi tanah di Juhur Batu Pahat Malaysia. Gasan ongkos babini kan istilahnya. Cuma tambang duit kadada. Oh, ujar Haji Saleh, gampang haja tambang masalah anu gasan bayar kapal itu. Lalu Haji Saleh bapandir lawan Haji Rahmah. Oi umanya, pun kanapa bah? Ini kudangar kabar ini kan si Abdullah Teladan ini ada paninggalan abahnya waktu itu tanah yang ditanami di situ kan pohon-pohon gatah. Cuma waktu itu halus, waktu ini ganal sudahnya, ada dititipakan di situ di dinas perkebunan di Juhur Batu Pahat Malaysia. Cuma apabila sudah baharaga dan pohonnya pun sudah ganalan, kaina handak diambil tu untuk dijual. Ih, bagus baik kaitu ti. Cuman nang maulah Abdullah ni kada karuan rasa ni kada apa-apa, Ma ai, inya tambang duit kadada. Oh, magampangnya bah itu. Julungi bah ai tambang duit gasan tulak ka Juhur Batu Pahat Malaysia. Lalu setelah itu berangkat ai Haji Saleh ke rumah Siti Raudah. Naik ke rumah Siti Raudah. Bakatuk, tok tok tok, assalamualaikum. Langsung dijawab oleh Abdullah Teladan, waalaikumsalam. Oh bah, masuk bah. Lalu masuk Haji Saleh ke rumah Abdullah Taladun, duduk. Setelah duduk lalu bapandiran. Artinya, nak ai, abah ada mendangar bahwa ikam ni ada baisi tanah di Johor Batu Pahat, Malaysia. Di tanah itu kan ditanami rapun gatah, iya lah nak? Inggih bah ai, dahulu halus pang lagi waktu itu kan, lawan tanah waktu itu masih belum baharaga. Inggih, aku tahu. Jadi maksud ikam ni handak tulak ke situ lah? Inggih bah ai. Cuma apa, tambang duit kah kadada nak? Inggih bah ai, tambang duit kadada, kayapa ulun handak menuju Johor Batu Pahat, Malaysia, am kadada duitnya. Oh, itu gampang nak ai. Jadi pabila ikam handak berangkat? Rancana ti bah ai kena hari Minggu, nah minggu nang dihadap nah ini ulun tulak ka Johor Batu Pahat, Malaysia. Oh, berarti 4 hari aja lagi. Ai ja, kaina ikam datang ke rumah abah kaina ke situ. Inggih bah ai. Lalu kan bulik Haji Saleh. Bulik Haji Saleh, tadi malam waktu itu. Di waktu kesunyian malam itu, lalu salat tahajud Abdullah Taladun. Lalu setelah sembahyang tahajud, selesai sembahyang tahajud, lalu Abdullah berdoa. Ujar Abdullah waktu itu berdoa, "Ya Allah, jika memang, ya Allah, Siti Misbah itu memang berjodoh lawan ulun, maka satuakan ulun. Tapi jika memang Siti Misbah tu tiada berjodoh lawan ulun, maka hilangkan perasaan cinta ini." Lalu selesai berdoa, barabah ai Abdullah Taladun di pagunungan. Dirasa-rasa Abdullah. Bajuduh jua aku ni, jar Abdullah. Ih, maanukan hati. Doa memang pang kaya itu, cuma batulak lawan hati, jar Abdullah ni. Lalu jalan carita ulun takisah Siti Misbah pulang di situ. Siti Misbah ni pulang berdoa, "Ya Allah." Di waktu tangah malam itu, ya kada sembahyang tahajud pang waktu itu kan Siti Misbah ni, cuma sambil inya barabah, inya berdoa di hati. Ujar Siti Misbah, "Ya Allah, ya Rabbi Tuhan, jikalau Abdullah Taladun itu jodohku, ya Allah, dakatakan lawan aku. Bilanya kada bajuduh, juduhakan." Lain di Siti Misbah juduh. Doanya lain. Artinya apabila kada bajuduh, juduhakan. Bilanya jauh, diparakakan. Lalu waktu itu siang hari. Lalu waktu siang hari itu kan, lalu Siti Misbah ni bapandir lawan mamanya, lawan Haji Rahmah. "Ma, kayapa Ma kisahnya kaka Abdullah tadi, Ma?" "Anu, nak ai, inya Abdullah ni kan ada baisi tanah di Johor Batu Pahat, Malaysia tu. Paninggalan almarhum abah. Cuma inya kan kada kawa tulak samalam, jadi itu abah ikam tadi ada anu, ada manjulungi tambang duit gasan tulak ka situ." "Oh iya, wih. Bagus banar, Ma ai, kaya itu," ujar Siti Misbah, Siti Misbah kahimungan. "Jadi jua malah kawin ulun kaka Abdullah?" "Iya, jadi banar nak ai, ayu ha. Badoa ikam nak ai, mudah-mudahan jadi." Lalu, ingin cerita, waktu berjalan waktu, hari berjalan hari, sampai pada hari Minggu. Waktu hari Minggu nah itu, pas waktu cagar keberangkatan, cuma kan pasan Haji Saleh lawan Abdullah Teladan, apabila sampai waktu itu kan ikam ke rumahku dulu ambil tambang duit. Lalu selesai Abdullah salat subuh, berangkat dari pasugitan, bapakaian salangkapnya, lalu menuju rumah Haji Saleh. Sampai di rumah Haji Saleh, bepandiran-pandiran kan. Lalu berangkat sabarataan, Haji Saleh pun umpat, bahkan Siti Misbah umpat mengantarakan waktu itu ke pelabuhan untuk menuju Johor Batu Pahat, Malaysia, menunggu kapal waktu itu. Jadi waktu itu kan Siti Raudah ni manangis. Ujar Siti Raudah kepada Abdullah bepasan, "Nak, apabila ikam nak lah mencapai tanah Malaysia di Johor Batu Pahat itu, ikam nak lah jangan dilupakan orang-orang yang baik lawan ikam di sini." "Inggih, Ma ai." "Ikam bagus-bagus di situ. Jangan sampai ikam berbuat nang menyalahi lawan agama." "Inggih, Ma ai." "Lawan kayanya di situ ikam banyak, nah, kayanya banyak nih ikam lihat macam-macam, karena pergaulan apa di situ serba ada. Cuma itu ti haja permintaanku, jangan sampai ikam terjerumus kepada sesuatu nang menjatuhkan ikam ke lembah dosa kayanya." "Inggih, Ma ai." Lalu menangis Siti Raudah ni, ngaran anak saikungan ni dilapas ya kawan. Wajar haja. Lalu setelah itu pulang basalam si Abdullah Taladani lawan Haji Saleh. Ujar Haji Saleh, ikam bagus-bagus di situ. Inggih, Bah ai. Aku kada banyak pasan lawan ikam. Nang harus ikam ingat, ujar Haji Saleh, lima waktu jangan sampai ikam lupakan. Lawan apa nang palajaran ikam waktu ikam sakulah, amalakan bujur-bujur di situ. Jangan di kampung haja. Inggih, Bah ai. Lalu setelah itu basalam lawan Haji Rahmat. Sampai kepada Siti Misbah. Siti Misbah ni manangis haja. Jadi muha ni batutup sabelah kaitu, mata haja kalihatan manangis Siti Misbah. Ujar Abdullah, hapus ding ai air mata pian tu. Kanapa pian manangis? Ulun kada salawasan ding ai di banua urang. Ulun imbah mendatangi nang ka dinas perkebunan situ kan di Malaysia situ. Salasai ulun manjual, ulun bulik pulang ka kampung. Inggih pang, Ka ai. Tapi kaya apa, Ka? Ulun, Ka ai, jangankan cagar nang lawas, ini kan ibaratnya lawas haja pian, Ka ai, ka situ. Ya kada lawas banar jua, ding ai. Paling kada banar sabulan ulun di liur Batu Pahat, Malaysia. Paling kada banar tu badiam di situnya. Cuma kan waktu itu parjalanan kapal di sini haja sudah berapa bulan manuju Malaysia tuh. Kada nang parak Malaysia kan, berapa bulan parjalanan di kapal haja. Cuma kan Abdullah ni badiam di Malaysia tu kahandaknya tu sabulan haja. Inggih pang, Ka ai, ujar Siti Misbah. Ulun sahari haja kada batamuan pian rasa kayapa? Karinduan di hati ulun. Saandainya ulun rindu lawan pian, Ka ai, kamana ulun mangadu? Saandainya ulun handak mamandang wajah pian, kamana ulun, Ka, mamandang? Hanya bayangan pian haja kaya itu, balum lagi, balum kawa lagi menghapuskan karinduan ulun lawan pian. Inggih, tapi pian sabar haja. Pian tunggu haja sini, insya Allah ulun kambali haja. Cuma ujar Siti Misbah lawan pian, seandainya pian sampai di Jogja, ulun berpesan lawan pian. Tulis surat, Ka ai, kabari ulun. Ulun handak jua tahu, Ka ai, kabar pian kayapa. Karena amun ulun kada mandangar kabar pian, sakit hati ulun. Kayapa urang nang ulun cintai di seberang laut sana. Inggih, ding ai. Amunnya pian, Ka ai, kada kawa mahabarakan di, istilahnya di surat, habar di angin barang. Habar-habar dari habar haja. Asal ulun mandangar kabar pian tu baik haja. Nang handak ulun pinta tu kabar baik haja, Ka ai, itu haja nang ulun pinta, inggih. Dan jua ada lagi pasan ulun, Ka ai. Apabila pian bulik kena manuju Pulau Borneo, Kalimantan Selatan, ka Pulau Tanjung Keramat ini, ulun minta maaf pang lah, Ka lah, ini permintaan ulun ni. Ulun ni maminta, Ka ai, bawakan satatak kain barang, mun kada kawa manukarakan baju ti. Lawan amun kawa, Ka ai, tukarakan ulun pupur buah apel. Nang kain tu, Ka ai, kain sungkit tanun Melayu itu, Ka ai, ulun handak. Lalu ujar Abdullah Taladan, inggih, insya Allah ulun bawakan. Lalu kan setelah itu datang kapal. Panumpang ni naikan ni barataan sudah, tatinggal Abdullah Taladan. Abdullah ni kada kuasa jua maninggalakan ngaran urang nang dicintai kan. Bukannya Siti Misbah haja pang dicintainya. Nang partama banar umanya. Nya kaitu, amun urang nang beriman bujur ni, nang dicintai nang partama tu Tuhan. Nang kadua, kadua urang tuanya. Nang katiga, paguruannya. Nang kaampat, hanyar si bini-bini nang dicintainya. Nya kaitu, amun urang beriman, kada nang nomor satu akan pang bini, cuma kan termasuk nang dicintainya. Kada kuasa jua Abdullah ni manitis air mata Abdullah. Karena apa? Karena handak maninggalakan tanah kelahirannya, handak maninggalakan kawitan nang disayangnya, handak maninggalakan kekasih nang dicintainya. Lalu naik Abdullah ka kapal. Mandadah Siti Misbah ni. Sambil bajalan kapal tu Siti Misbah ni manyasah di belakang ni. Mandadah. Sampai hilang. Kapal tu kada terlihat lagi. Ujar Haji Saleh, kapal ni hilang sudah, Ka ai. Kita bulikan. Kada, Bah ai, kaina dulu, Bah ai. Ulun kada puas lagi, anu, Bah ai. Coba lihat, kada ada lagi nah, Ka ai, kapalnya kada terlihat lagi. Kada, Bah ai, kaina haja dulu. Ayo ja pian badahulu. Siti Misbah. Urang nang dicintai kalu nih bapisah. Kada sanggup inya, kada kawa lagi langsung bulik, kada kawa. Ayo, ujar Haji Rahmat, ayo, Bah ai, biar inya dulu kita batinggal. Biar inya dulu. Nya kaina bisa haja bulik. Lalu bulikan Haji Saleh. Sampai di rumah. Lawan kada berapa lama kan setelah itu datang Siti Misbah. Siti Misbah ni kada langsung naik ke rumah. Duduk di tangga. Ini urang rumah urang bahari, rumah tinggi kan betangga, duduk di tangga. Baungut, anu, Siti Misbah, uma, ujar Siti Misbah. Kayapa kaka di situ? Pada saat balum hanyar berangkat, sudah tapikirakan si Utisbah. Nah, itu nang jar nang cinta nang sebenarnya tuh. Itu kan pertautan antara dua hati, dua keping hati nang saling mencinta. Ngaran bertaut tapisah sedikit kada kawa. Ini bertaut haja. Nang ngaran Siti Utisbah di sini kaya itu, pada di situ Abdullah pun kaya itu jua. Takisah Abdullah di dalam kapal itu. Abdullah pun tahu, uma jar Abdullah, kaya apa ading Siti Utisbah. Itu membuktiakan bahwa ada pertautan rindu. Balum sabarapa lama lagi. Paling dalam hitungan jam hanya sudah kaya itu parasaan Abdullah lawan Siti Misbah. Lalu setelah itu kan sabulan sudah. Sabulan Abdullah Taladan di Malaysia. Cuma kan perjalanan itu berapa bulan sudah, cuma sabulan Abdullah Taladan sudah di Malaysia. Kadada kabar sedikit pun sampai kepada Siti Misbah. Jangankan saputung surat, kabar di angin pun kadada. Lalu taungut Siti Misbah, uma jar Siti Misbah. Kayapa kaka di situ? Jangankan surat, kabar di angin gin kadada. Taungut Siti Misbah. Lalu ujar Haji Ramah, uma bah, kayapa bah anak kita nih? Ini kanapa si Abdullah ini jadi kadada mangirimi kabar lawan kita? Jangankan surat, kabar di angin kadada, bah, kayapa ini bah? Ayo umanya, sabar haja kita. Insya Allah ini mungkin inya balum lagi, balum anu, balum sampat manulis, kena insya Allah ada haja surat. Lalu setelah itu kan, setelah bulan, hari berganti hari, minggu berganti minggu, sampai 2 bulan sudah. Kadada jua lagi kabar Abdullah nih, taungut pulang Siti Misbah, uma kaka Abdullah kanapa kadada kabarnya? Uma jar Haji Ramah, dasar kadada bah kabarnya, kayapa jua ini bah kisahnya. Kasian bah anak kita, coba lihat, kurus karing pulang, inya kada makan tapikirakan Abdullah Taladan. Sedangkan Abdullah nih jangankan surat bah, ini kabar di anginnya kadada jua lagi, kayapa bah? Ini sedangkan ini nah, ini 2 bulan sudah inya badiam di Malaysia. Lalu ujar Haji Saleh, ayo sabar haja. Kita tunggu pulang kayaknya berapa bulan, sabulan anu, dalam beberapa hari ini atau sabulan kayaknya kita tunggu, mungkin ada haja. Ngaran Haji Saleh urang alim kan sangka baik haja, mungkin ujar Haji Saleh ini balum sampat manulis lagi atau inya ada kesibukan di situ. Lalu setelah itu kan minggu berganti minggu sampai sabulan pulang, 3 bulan sudah jangkanya. Jangankan surat, kabar haja kadada lagi. Taungut pulang Siti Misbah. Lalu di waktu Siti Misbah tu taungut, waktu itu kan sanja sudah. Taungut Siti Misbah memandang kepada langit. Di saat lembayung senja tu ingin menutup sinarnya sang mentari, memandang ke langit Siti Misbah seakan hadir bayangan Abdullah Taladan tu di atas langit, tersenyum Siti Misbah, uma jar Siti Misbah, kaka nah ada datang. Urang nang istilahnya apa, dibuai asmara, dibuai cinta, rasa ada tu pang bayangannya. Cuma setelah itu menghilang kan pulang bayangan tu, taungut pulang Siti Misbah, uma jar Siti Misbah, dasar kadada jua kaka. Tapi di saat Siti Misbah taungut itu kan, merenung, waktu itu di atas tangga tu melihat kekanakan, ibaratnya wajah anak kecil tanpa dosa nih, bercanda riang dan tertawa riang menutup senja. Akhirnya kawa haja mengobati kerinduan di Siti Misbah nih. Tenang Siti Misbah melihat kekanakan begayaan, kekanakan kada berdosa, kekanakan halus itu. Lalu sanja. Setelah itu terdengar sayup-sayup suara azan berkumandang menandakan waktu maghrib telah tiba. Sambahyang. Baudu ai kan Siti Misbah, lalu sambahyang, berdoa ini. Setelahnya sambahyang itu berdoa, ujar Siti Misbah, ya Allah, ya Tuhanku, ya Allah, kabarakan pang ya Allah, apa nang terjadi lawan kaka Abdullah, kayapa kabarnya. Seandainya kada kawa ja inya ya Allah ya, anu, garitikakan ya Allah di hatinya, garitikakan di hati kaka Abdullah tu supaya inya tu mengirim surat lawan ulun nih. Amunnya kada mengirim surat ya Allah, garitikakan di hatinya untuk mengabarakan lawan urang ni nang bulang bulik ka tanah Borneo lawan Malaysia ni, supaya ada kabar inya tu baik kadanya. Hanya itu haja ya Allah yang ulun pinta ni. Ulun ni hanya handak mendengar kayapa kabarnya. Nang ulun pinta tu kabarnya tu baik, itu haja cukup ya Allah. Kada usah nang macam-macam. Biar kadada surat. Takisah Abdullah di tanah anu, Johor Batu Pahat, Malaysia. Waktu itu di Johor Batu Pahat, Malaysia, selesai pang Abdullah sudah maanu tanah ni kan, udah selesai urusan tanah. Tapi waktu itu Japang datang di Johor Batu Pahat, Malaysia.